biraz odun alalım. Önce çünkü soğuk bir kamp. Biraz odunumuz da alalım. Takviyesi zamanı. Odunlarımızı doldurduk. Biraz toplamamız gerekiyor. Biraz LPG alacağız. Sonra da benzin. Biraz da benzin alalım. Doldur bakalım. Evet. Araba tıka basa dolu. Biraz daha gel. Kal öyle bak. Evet, ufaktan hazırlandık. Bakalım şimdi sobamı da kuracağım. İçerisi de hazırlanacak birazdan. Evet, güzel bir hava var. Bayağı kar var. Oh, çok güzel. Ayakta duramıyoruz. Ufak ufak yerleştik sayılır. Sobamızı da hallettik. Bir ayar yapmamız lazımmış. Biraz boyaca ilave etmemiz gerekiyor. Yine. Evet. Cipsi, yan tente, altı oda. Birazdan tabuğunu kapatacağız. Şimdi bir de nurgaz sobamızı yakalım bakalım. Sobamız yanıyor. Mis gibi bir hava.
Masam hazır. Sobam hazır. Yatağım hazır. Yatağımız Orkamp'tan. Efekt yok. Her şey doğal. Evet, tavamızı koyalım bakalım şöyle. Biraz köfte yiyelim bakalım. Mesele seçim. Dışarıda güzel bir fırtına var. Biz de rakımızı içelim, keyfimize bakalım. Yapacak bir şey yok. İçerisi sıcak. Odamı kireçeyle Yüzümü güleçeyle yandım aşkım eli sabriyaz bir durur bu sevda hatrami Gece saat 2:30, 3 civarı bir şey. Sağlam fırtına var. Ama iyi. Çadır oynamıyor yerinden. Sesini duyuyor musun? Sabah 5 çeyrek. Yağmur biraz sulu kar gibi yağıyor. Bakalım. Atayım şeyler. Dolaşmış buralarda. Bu ne ya? Kim demiş? Ormanda paçanga böyle yapılmaz diye.
Bakalım böreklerimiz ne durumda. Oo, mis gibi.